Пирӗн хула кун-ҫулӗ ҫак проекта ача садне ҫӳрекенсем валли Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн шкул ҫулне ҫитмен ачасем ҫӳрекен пур ҫуртра та уҫӑ уроксем иртеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти 85-мӗш ача садӗнчи тӗлпулӑва ҫитсе килчӗ. Ҫак куна пӗчӗккисем уйӑх хатӗрленнӗ. Хӑнана чӑваш халӑх артистки Августа Уляндина килессине пӗлсен ун юррипе ташӑ та хатӗрленӗ ачасем. Юрӑҫӑ вӗсен умне тухсан шӑпӑрлансем ыйту хыҫҫӑн ыйту пачӗҫ. Хӑна юрлама пуҫласан вара шыв сыпнӑн итлесе ларчӗҫ. Пӳрте кӗрсен сасӑлайӑх, пӳрте кӗрсен сасӑлайӑх. Уляндинӑн илемлӗ юррипе те вӑйлӑ сассипе киленсен пӗчӗккисем инструментпа мӗн тери кӗвӗ шӑрантарма пултарнине курса савӑнчӗҫ. Сцена ӑсти ача садне ҫӳрекенсене тӗп хула пирки каласа пачӗ, юрлас вӑрттӑнлӑхпа паллаштарчӗ. Сасса та кӗвӗ инструменчӗ пекех хатӗрлемеллине, йӗркене кӗртмеллине каласа кӑтартрӗ. Хӗрачасем мӗкӗрсе пӑхрӗҫ, арҫын ачасем машинӑлла вылярӗҫ. Ку ҫеҫ те мар, хӑй ӗҫӗнче чӑн ӑста ачасене ташлама та вӗрентрӗ. Пӗчӗккисем те парӑмра юлмарӗҫ. Атӑл хӗрринчи хула ҫинчен чӑвашла сӑвӑ вуларӗҫ. Каҫхине те каҫхине пурте ҫырнӑ чухне Шупашкарӑн тӗлӗкре Атӑлпа курӑнатӑн эс пире. Паллӑ хӑна хӑй те Шупашкара чунтан юратнине пытармарӗ. Хамӑн хулана питӗ юрататӑп, мӗншӗн тесен вӑл илемлӗ, чи хакли, чи юратни, чи тӑванни. Паллах ӗнтӗ, эпӗ ҫак хулара ҫуралнӑ, ӳснӗ, ҫын пулнӑ. Ҫыннисем еплерех тата кунта? Питӗ кӑмӑллӑ, ӑшӑ, чӑн-чӑн чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпӗ пӗтӗм чӗререн калас килет, эпӗ юрататӑп хамӑн хулам, хулана. Эпӗ ӑна нихӑҫан та пӑрахмӑп, эпӗ нихӑҫан та сутмӑп. Вот чун-чӗререн эп калатӑп паянхи кун, юрататӑп эпӗ сана, Шупашкар. 85-мӗш ача садне ҫӳрекенсемпе ӗҫлекенсем хӑнана тав туса татах та килсе ҫӳреме ыйтрӗҫ. Ачасем пирӗн тухса ҫӳреҫҫӗ, концертсене тухса ҫӳреҫҫӗ, спектакльсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Анчах та юнашар вӗсем пулса курман-ха. Эпир паллӑ юрӑҫпа калаҫтарасшӑн пултӑмӑр ачасене. Пире Августа Васильевна мастер-класс та кӑтартрӗ, мӗнле тӗрӗс юрламаллипе паллаштарчӗ, тӗрлӗрен хӑнӑхтарусем кӑтартрӗ. Ачасене питӗ килӗшрӗ ҫак паянхи уяв. Ҫулталӑк вӗҫлениччен шкул ҫулне ҫитмен ачасен пур ҫуртӗнче те ҫакӑн евӗр уҫӑ уроксем иртмелле. Ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван тӑрӑха юратма вӗрентес, тӗп хула кун-ҫулӗ пирки каласа парас, Чӑваш Енӗн паллӑ та пултаруллӑ ҫыннисемпе паллаштарас тӗллевпе пурнӑҫлаҫҫӗ ӑна. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Мария Шоклева, Андрей Шоклев.